Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Самолетсем вӗҫнине 86 ҫулти Юлия Елимова паянхи кун пек астӑвать. Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Ленинграда вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Пуҫаруллӑ та хастар, мал ӗмӗтлӗ те маттур ҫамрӑксем пирӗн пуласлӑх. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнисене чысларӗҫ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та хӑйсене ҫамрӑк туяҫҫӗ, пурнӑҫпа киленсе пурӑнаҫҫӗ. Кӗмӗл волонтерсем пӗтӗм ӗҫре хастар. Общежити пурнӑҫӗ, хӑвӑрт пиҫекен салма яшки, яланах ҫывӑрас килни. Шӑпах ҫакӑнпа вӗренӳ тапхӑрӗнчи самантсем асра юлаҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре студентсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ кун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чи маттур та пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе тӗл пулчӗ. Студент пулман ҫын апат мӗнле ҫиес тата ҫывӑрас килнине ӑнланмасть теҫҫӗ халӑхра. Ҫак тӗлпулӑва пуҫтарӑннӑ ҫамрӑксем вара апат ҫиесси, ҫывӑрасси ҫинчен мар, республикӑна тата ҫӗршыва аталантарасси ҫинчен ытларах шухӑшлаҫҫӗ. Вӗсем пӗлӳшӗн тата ҫӗннине уҫассишӗн ҫунаҫҫӗ. Республикӑра студентсемпе ҫамрӑксем валли пулӑшӑвӑн тӗрлӗ мелӗпе программи ӗҫлет. Ҫулсеренех тӗрлӗ заведенире пӗлӳ илекен тата тӗрлӗ тытӑмра хастар ӗҫлекен ҫамрӑксем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫеҫҫӗ. Чи маттуррисен йышне кӑҫал Ленин хӗлхемӗ хуҫалӑхра тракторист пулса тӑрӑшакан Дмитрий Сорокин та кӗнӗ. Уявра ӑна тӗрев укҫине илме тивӗҫ пулнине ӗнентерекен хутпа чысларӗҫ. Ҫуркунне юр ирӗлме пуҫланӑ чухне селкӑсем хатӗрлетпӗр. Каран ҫуркунне культиваци тӑватпӑр, тырӑ акатпӑр. Каран ҫуллахи вӑхӑтра утӑ хатӗрлетпӗр ферма валли. Тырӑ вӑхӑчӗ пуҫлансассӑн комбайнпа тырӑ выратпӑр. Условисем лайӑх. Ҫӗнӗ трактор панӑ пӗлтӗр. Регион ертӳҫи ҫамрӑксемпе уҫӑ калаҫу та йӗркелерӗ. Пуҫлӑх патне ыйту ҫитерекен чылай пулчӗ. Кам Олег Николаевӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑсӑкланать, кам вара хӑйӗн проекчӗпе пуҫарӑвне аталантарма пулӑшу ыйтать. Тӗл пулура ҫемье пӗлтерӗшӗ ҫинчен те сӑмах пулчӗ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑк мӑшӑрсем наци йӑли-йӗркине мала кӑларса чӑваш туйне кӗрлеттерни куҫкӗрет. Чӑваш Республикинчи ҫамрӑк ҫемьесен ассоциацийӗ питӗ анлӑ сарӑлать тесе шанса тӑратӑп. Мӗншӗн тесен эпир мӗнпур ҫамрӑк, пирӗн республикӑри ҫамрӑк ҫемьесене пӗрле пуҫтарса пирӗн ӗлӗкхи авалхи чӑваш ҫемье йӑли-йӗркисене малалла аталантарса вӗсене манса каяс мар тесе пӗрле пухӑнасшӑн, ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пулать тесе шанса тӑратпӑр. Регионта ҫамрӑксен политикине аталантарас тесе малалла та тӗллевлӗн ӗҫлесшӗн. Кӑҫал яш-кӗрӗмпе пикесем валли икӗ центр йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Ҫӗмӗрлере вырнаҫӗҫ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Спортпа туслӑ, ӑслӑ, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ, хастар. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫнӗ яшсемпе хӗрсем шӑпах ҫавнашкал. Вӗсене те Раҫҫей студенчӗсен кунӗнче чысларӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва хула пуҫлӑхӗн стипендипе ҫиччӗмӗш хут хавхалантараҫҫӗ. Стипендиат ята 84 ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Ку йышра шкул ачисем, ҫамрӑк спортсменсем, музыкӑпа ӳнер шкулӗнче вӗренекенсем, ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн хастарӗсем, студентсемпе ӗҫлекен яшсемпе хӗрсем. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра палӑрнӑ. Кире пуканӗнче унта виҫӗ дисциплина. Длинный цикл, так, рывок и толчок. Эп длинный циклпа заниматься. Ман результатсем Алӑлтӑрас тӗкне ҫав длинный циклпа. Ҫак стипендине ятпа питӗ хавас мана. Тӑрӑшса пырап ҫак стипендине тытса спортпа тата аталанма, чӑвашра аталанса пыма. Стипенди илме пысӑк чыс. Ҫапла палӑртать кире пуканӗ йӑтассипе Раҫҫей спорт мастерӗ. Тивӗҫнӗ тӗревпе асӑнмалӑх парне илме палӑртать ҫамрӑк. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче студентсемпе пӗр танах Татьянӑсем те салам сӑмахӗсемпе парнесем йышӑнаҫҫӗ. Уяв историне тишкерес пулсан шӑпах ҫак кун тӗне ӗненекенсем Ҫветтуй Татьянӑна асӑнаҫҫӗ. Вӑл студентсен хӳтӗлевҫи те шутланать. Чӑваш Енре пурӑнакан, ӗҫлекен тата аталанакан Татьянӑсем мӗнлерех-ши? Ят пӗлтерӗшӗ вӗсен пурнӑҫне витӗм кӳрет-ши? Ыйтусен хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ шырарӗ. Татьяна йышӑнусем тума пӗлекен, хӑйне шанакан туйӑмлӑ ҫын. Ҫак енсемпе уйрӑлса тӑрать те вӑл ыттисенчен. Ахальтен мар ӗнтӗ Александр Пушкин, Антон Чехов, Иван Тургенев, Федор Достоевский ҫыравҫӑсем хӑйсен хайлавӗсенчи сӑнарсене Татьяна ят пама суйласа илнӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн 17 пайлӑ поэмине те вулакансем Таня ятпа пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ачасене Татьяна ята ытларах 1984 тата 1983 ҫулсенче панӑ. Ун чухне граждан тӑрӑмӗн акчӗсене ҫыракан пай ӗҫченӗсем ҫак ята 1200-шер ытла хут регистрациленӗ. Танечка, Танюша, Татуся, Татьянка, Танюха ят Львовсен ҫемйине те питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпах вӗсем 1989 ҫулта хӑйсен хӗрне ҫак ята панӑ. Маттур хӗрарӑм килтисемшӗн Танюша пулсан республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен клиника госпитальне сывлӑхне тӗрӗслеттерме килекенсемшӗн вӑл Татьяна Олеговна. Мана ман ята ман анне панӑ. Вӑл ман аннешӗн чи юратнӑ ят. Эп ҫуралнӑ чухне вӑл часах пӗлнӗ, вӑл Татьяна ҫуралать тесе. Ҫавӑн пекех пирӗн ҫемьере тепӗр Татьяна пур. Таняпа пирӗн пата хӑнана килнӗ чухне эпир кӑш раснарах хамӑра чӗнетпӗр. Мана Танюша тесе чӗнеҫҫӗ, Таняпана Таня тесе чӗнеҫҫӗ. Татьянӑсем пӗр-пӗрин патне магнит евӗр туртӑнаҫҫӗ тесе шухӑшлать Татьяна Спиридонова тухтӑр. Ҫавӑнпах вӑл ӗҫлекен госпитальте те ун пек ятли чылай. Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче те кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче салам сӑмахӗсем йышӑнакан ҫынсем пур. Вӗсенчен пӗри Татьяна Борисова. Хӑйӗн чӑн ятне вӑл ӗҫре нумаях илтмест. Мӗншӗн тесен куракансем ытларах ӑна вӑл калӑплакан сӑнарсен Ляля, Инна, Нина, Манюшка, Лариса ячӗсемпе пӗлеҫҫӗ. Татьяна Борисова хӑйӗн менелникне паллӑ тума юратсах каймасть. Ҫапах та пӗчӗкренех ӑна амӑшӗ ҫак уявра асамлӑх йӗркелесе парать, чӑрӑш айне парнесем хурса савӑнтарать. Татьянӑсем вӗсем характерпа та пӗр пекрех. Пирӗн кая юлмалла мар, ҫынсене кӗттермелле мар, пур ҫӗрте те йӗрке пулмалла, палӑртать актриса. Таня ятпа ҫыхӑннӑ тепӗр сӑмах вӑл хӑюлӑх. Ҫакна трактор завочӗсем концернӗ предприятире аталану проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес енӗпе влаҫ тытӑмӗнчи органсемпе тачӑ ҫыхӑнса тӑрӑшакан Татьяна Измукова та ҫирӗплетет. Унӑн кулленхи ӗҫӗ хутсенчен тӑрать. Апла пулсан та черчен пике тимӗр утпа ҫӳреме вӗренме те шухӑшланӑ. Ҫак ӑсталӑх ӑна ӗҫре те, пурнӑҫра та кирлӗ пулатех тесе шухӑшлать Татьяна. Ятне вара ӑна пурнӑҫ парнеленӗ ҫынниех панӑ. Татьянӑн амӑшӗ шӑпах кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Анчах ашшӗ-амӑшӗ ӑна Света тесе чӗнме палӑртнӑ. Ӗмӗтӗнчен тата юратнӑ ятӗнчен пӑрӑнман хӗрарӑм ҫак илемлӗ ята хӑйӗн тӗпренчӗкне парнеленӗ. Ҫапла, Таня ятлӑ маттур та пултаруллӑ чипер пикепе хӗрарӑм таврара чылай. Чӑваш Ен наци телевиденийӗнче те вӗсем тӑваттӑн. Татьяна Трофимова продюсер, Татьяна Молокова, Татьяна Матросова журналистсем тата Татьяна Воронова яваплӑ редактор. Вӗсене ҫӑлтӑр паллиллӗ канал ҫеҫ мар, ӗҫченлӗх, яваплӑх, хастарлӑх туйӑмӗсем те пӗрлештереҫҫӗ. Сӑмах май, Татьянӑсемпе студентсене чысласа кӑрлач уйӑхӗн 25-мӗшӗнче тӗрлӗ уяв йӗркеленӗ республикӑра. Ҫавӑн пекех вӗсен Амазони паркри катока ҫак кун тӳлевсӗр кӗме ирӗк пур. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Павел Редков, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Хаҫатсене почта ещӗкне пӑрахмаҫҫӗ. Хваттерте сивӗ, ҫуртра лифт ӗҫлемест. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен ҫумӗ ирттернӗ тӳрӗ линие ҫак тата ытти ыйтупа шӑнкӑравларӗҫ те. Юр тасатмаҫҫӗ, паян пурне те канӑҫсӑрлантаракан ыйту. Тӳрӗ лини хыҫҫӑнах хулари чӑрмавлӑ объектсенче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Я хочу пожаловаться на уборку дороги, вот которая ведет к диагностическому центру. Там же сделали его платную парковку. Так зачем тогда ее так плохо чистят? Там даже две машины толком разъехаться не могут. Со мной присутствует рядом Дорог есть, подрядная организация. На уборку поставим этот участок. Ночью сегодня. Ночь, ночь поставим. Чарӑнусем юр купипе тулнӑ. Утма ҫулсене тасатмаҫҫӗ. Ҫулсем пӗрӗннӗ. Паян пур ҫӗрте те ҫак ӳкерчӗк. Лапка-лапка юр ҫуни Шупашкар хулине те чӑрмав кӳрет. Водительсем ҫак тапхӑрпа кӑмӑлсӑр пулни каламасӑрах паллӑ. Короленко урамӗнче ҫулӑн икӗ ярӑмӗ те пур. Анчах вӑл ытла та пӗрӗннӗ. Кӑшт пысӑкрах машина хирӗҫ килет пулсан ыттисене чарӑнса ирттерсе ямалла. Унсӑрӑн пӗчӗк авари пуласси те инҫе мар. Пирӗн хулара ҫулсем лайӑх, но вӗсене тасатса тӑрас пулать. Своевременно тасатса тӑрас пулать. И тата кам уважать тӑвать ҫынсене, мӗнле калап ӗнтӗ, дорожниксенчен нумай зависит тӑвать. Ҫулсем питӗ такӑр пирӗн, только юлнӑ икӗ полосасем анчах тӑваттӑ вырне, виҫҫӗ вырне. Ҫавӑнпа ҫавсене тасатмалла. База тӑкӑрлӑкӗнчи ӳкерчӗк те савӑнтармасть. Ҫуран утакан каҫмалли вырӑн патӗнче тата та япӑх лару-тӑру. Кашни каҫ кунта пӑкӑ йӗркеленет. Водительсем сехечӗ-сехечӗпе лараҫҫӗ. Сӑлтавӗ юр нумай пулнипе ҫулӑн тӑватӑ ярӑмӗнчен икӗ ярӑмӗпе ҫеҫ ҫӳреме пулать. Тротуар тасатмаҫҫӗ. Ҫавна май ҫуран пыракансен машина ҫӳрекен ҫулпах утмалла. Ҫакӑн пек чӑрмавсем ан пулччӑр тесе прокурорсем хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе кашни ҫул тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Ку енпе пӗлтӗр республикӑра халӑх йышлӑ ҫӳрекен 28 лапама хӑтлӑх кӗртнӗ. Хӑш объектсене илемлетмеллине республикӑра пурӑнакансем хӑйсем суйланӑ. Килӗшекен проектшӑн хула тавралӑхӗ порталра 135 пин ҫын сасӑланӑ. Шӑпах вӗсен шухӑшне шута илсе 26 лапама хӑтлӑлатнӑ. Тӗслӗхрен, Шупашкарти Обикасси вӑрманӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫамрӑксен урамӗнчи скверта халӗ уҫӑлса ҫӳреме меллӗ. Ҫӗрпӳри хула сачӗпе Пӑрачкав сали те илемленчӗҫ. Вӗсен проекчӗсем ҫӗршыв конкурсӗнче палӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ вӑрманӗнче, Ҫӗмӗрлери паркра Улатӑрти истори пайӗнче ӗҫсене кӑҫал вӗҫлемелле. Ку объектсене хӑтлӑлатма муниципалитетсем грант тивӗҫнӗ. Канашри икӗ вокзал хушшинчи лаптӑк Сӗнтӗрвӑрринчи патшалӑх тӑвӗ те кӑҫал илемленме пуҫламалла. Хула тавралӑхне хӑтлӑлатассипе чи лайӑх проектсен конкурсне Чӑваш Ен икӗ заявка хатӗрлет. Ҫӗрпӳ тата Етӗрне хулисенчен. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Ленинграда вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Выҫлӑх, нуша, чир-чӗр серепи, тискер тӑшман чунсӑрлӑхӗ. Юнлӑ вӑрҫӑ никама та шеллемен. Пин-пин ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, пин-пин ача хаваслӑ ачалӑхсӑр тӑрса юлнӑ. Ункӑри 900 кун кашнин пурнӑҫне тавӑрайми улӑштарнӑ. Вӑл шутра Юлия Елимованне те. Юлия Елимова хваттерӗнче хӑнасем. Ҫӗнтерӳ волонтерӗсем 86 ҫулти кинемее паллӑ кунпа саламлаҫҫӗ. Юлия Яковлевна, поздравляем вас с этой замечательной, знаменательной датой – 80 лет снятия блокады Ленинграда. Спасибо за вашу работу, которая была проведена много-много лет назад. Спасибо, что вы сохраняете эту память и делитесь ею с нашим молодым поколением. Юлия Яковлевна пысӑк ҫемьере ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ вӑхӑтра вӑл тӑватӑ ҫулта ҫеҫ пулнӑ. Пӗрех асра юлнӑ самантсем пур. Я помню, знаете чего? Я помню, конечно, самое главное, самолеты летали над головами. Вот мы там, где МГА, вот этот поселок, жили. Самолеты летали, мы бегали в бомбоубежище. Вот это я хорошо помню. Ӑҫта ҫуран, ӑҫта лашасемпе Ленинграда ҫитнине те астӑвать вӑл. Пысӑк хулара авалхи ҫуртсем пулни ӑна тӗлӗнтернӗ. Там широкие такие вот эти вот пролеты, лестницы были. И эти поручни были такие окованные, такие узорчатые. Ну, старинные были здания. Ну, и это, там вот лежали люди, а я маленькая была, не понимала, почему они там лежат. Юлия Яковлевнӑн ашшӗ кавалерист пулнӑ. Ӑна тӳрех вӑрҫа илсе кайнӑ. Вӑл мӑшӑрне пӗрремӗш ҫыруранах ачасене илсе эвакуациленмелли пирки ҫырнӑ. Анчах мӑшӑрӗ вӑрҫӑ нумай ҫула тӑсӑласса шанман. Часах вӗҫленет тесе шухӑшланӑ. Кӑштахран ашшӗ хыпарсӑр ҫухалнине пӗлтереҫҫӗ. Хуйхӑ ҫумне суйхи ҫыпӑҫать. Ленинград ункинче выҫлӑх пуҫланать. Ҫакна пулах Юрий тата Анатолий пиччӗшӗсем вилеҫҫӗ. Таньӑна, Вальӑна тата Юльӑна ача ҫуртне леҫеҫҫӗ. Лена аппӑшӗ, вунтӑватӑ ҫулти хӗрача, амӑшӗпе юлать. каять. Мӗншӗн тесен ҫывӑх ҫынни чирлесе вырӑнпах выртать, ӑна пӑхакан кирлӗ пулнӑ. Ача ҫуртӗнче Юлия Яковлевнӑн тата икӗ пӗртӑванӗ вилет. Пурнӑҫ ҫулне уҫсан пӗчӗкскерсене Самарӑна эвакуацилеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах амӑшӗпе аппӑшне шӑпа Шупашкара илсе ҫитерет. Чӑваш ҫӗрне ҫитсен вӗсем ҫар архивӗ урлӑ ҫывӑх ҫыннисене шырама пуҫлаҫҫӗ. Лена вара Юльӑна Самарӑна пырса илет. Чӑваша вӗсем прахутпа килеҫҫӗ. Сколько я там жила? Года два, наверное, там в Самаре. И когда я вышла на берег, я поднимаюсь, и она там на, на горке стоит. Я бегу и кричу, мама, ну кровь-то, родная кровь-то все равно ведь сказывается. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнче ӗҫленӗ Юлия Яковлевна пурнӑҫа юратни чӗрӗ юлма пулӑшнине калать. Чӑваш халӑхӗ ырӑ пулнине те палӑртать вӑл. Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енри халӑх тӗревӗн штабӗнче чылай кирлӗ те кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче кунта ырӑ тӑвакансем, ыттисене тӳлевсӗрех пулӑшакансем, кӗмӗл волонтерсем пухӑнчӗҫ. Вӗсен хӑйсен ташӑ ушкӑнӗ те пур. Пухӑннисене тӗрлӗ ташӑпа паллаштарчӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем ирттерчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр ҫумӗнче йӗркеленнӗ «Сеньоры» ташӑ ушкӑнне аслӑ ӑрури ҫынсем ҫӳреҫҫӗ тесе калама та ҫук. Вӗсем хӑйсене ҫамрӑк туйнине, пурнӑҫпа киленсе пурӑннине пӗлтереҫҫӗ. Тивӗҫлӗ канури пурнӑҫ питӗ пуян та илӗртӳллӗ пулма пултарнине те ӗнентереҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ ачасен, ваттисен ҫурчӗсене тухса ҫӳретпӗр, тӗрлӗ уявсем туса, туса паратпӑр вӗсене. Хамӑр алпа тунӑ япаласене парнелетпӗр. Халӗ эпир салтаксене ытларах пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Вӗсем валли хӳтлӗх сеткисем ҫыхатпӑр, ҫуртасем тӑватпӑр, нуски чӑлхасем ҫыхатпӑр. Ҫак ӗҫсене эпир чӗре ыйтнипе тӑватпӑр. «Сеньоры» ушкӑн пӗлтӗр раштавӑн пӗрремӗшӗнче Раҫҫей курава та ҫитсе килнӗ. Вӗсем Чӑваш Ен экспозицийӗ умӗнче ҫынсене ташӑсемпе савӑнтарнӑ. Пӗр чӑмӑра хӗрсем 2022 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче пухӑннӑ. Унтанпа чылай тӗрлӗ ташӑ вӗреннӗ: сальса, мамба, шейк тата ытти те. Курма килнӗ ҫынсен кӑмӑлне те ҫӗклерӗҫ вӗсем. Уяв вӗҫӗнче вара тивӗҫлӗ канӑва тухнӑскерсем хӑйсем те ура ҫине тӑрса тӗрлӗ хускану тума вӗренчӗҫ. Тепӗр ташӑ ушкӑнӗ хатӗр тейӗн. Да, полоскаем. Право, влево, полоскаем белье. Вот в тазике раньше машинок не было стиральных, мы все это в тазике делали. Паянхи ташӑсам пит килӗшнӗ мана. Манта ҫам пек ташлас килет. Питӗ илемлӗ, питӗ кӑмӑллӑ лайӑх. Ҫӗнӗ Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центрӑн психологӗ те чылай усӑлли парнелерӗ пухӑннисене. Ушкӑнпа ӗҫлемелли, тимлӗхпе астӑвӑма аталантармалли вӑйӑсемпе кӑсӑклантарчӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.